Bahaikhe ungnai.kokborok kothoma YouTube channel. Haidi hinggang keseng hai no tongte kaisa kokborok kothoma salainai. O kothoma wngkha folia. Asa folia. Asole takoktai bukchong chungmo folia hamani no sana thangka hingke serai khlai chwng tangi success wngya kaisa samung no chwng tangi success khlaimya chwng tangi foli playa chwng tangi gwnang khaimya rang puisa khaimya chwng je musungmani mote sini samung no chwng tangi charimya o kothoma no rwgwinai phaji tini chenglaihnai phaji hingke kothomani bwkha khajani takoktai bukchong khoroksa soinachi belai kheno gyan gwnang tai belai kheno mungbo gwnang bini aro jese borok phono jekono chinta jekono buddhi maya jekono lama maya jekono samung charimaya abo hairok kwbang borok rok thangka hingke bo klai sakeno sbai sukrubui bujogui busirui rohoro hwngnai tai joto jagano bini mungmang birjak tai saljaga bo kaisa parao thangui bikha khlaiui tongui majorao tai lama tei himi phaipuru khoroksa borok bai malai laikha taiya khoroksa borok wngkha bo bwswksi o je sonosi abo nainani chetainani bo musungjakha tai buni khukti khanamani o sonosi belai gyan gwnang tai belai bujongna kwrwng hwnwi khanamani no bo bisa chajagya wngwi bo kisa chetoknani naikha tai sonosi no bo khulumui nai lama malaiui khulumui bo sanani nangkha bhagwan ang aswk je samung tangmani ang tangui folia tai ang bahaikhe success wngnai jese jena samung khlaimani folia mang tai rang puisa rok khaimang playamang samung hingka ang tangplaimang no tongo tamo khe ani samung bebang no chaya tai success wngyamang tai ang tamo khlaina nangnai hwngnai bo sonosi no khulumui swngnani nangkha tai sonosi saka nungo porosnoni uttor manani hingka hingke nung angbai baksa thangui ani je nogo garingo thangnani nangnai hwngnai bo saka tai kubui no sonosi bai kwnui khe himui borok sonosini garingo thanani nangkha tai sonosini garingo sogwinani sal thangma bai borok tui tukui musuui borok mai tui chalaiui borok thulainani nangkha tai phungnai kha hingke no chwrai no sosaui nai o sonosi bolong beraiui phunuknani bono talangui thangkha tai beraiui talangna thana swkang borok kok kwnui kheno saui thanglainani nangkha tai satutui o je chwrai bono bisa chayangnai borok bo sonosi no saka je bolong gurinani hingke angbo belai no hamjago hwngnai tai hake beraite kheno nung kaisa omai hakorogo habui da nukha je o hakor kothoma rogo nungo tama habkani singphrukhe no o chwrai saka ang ma haibeko hwnwi phadi hingke nono o hakor bisingo habui nono phunukgan hwngnai sonosi talangui thangkha tai hakor bisingo aswkhe kuthungma aswkhe kirima sincha jaga o talangui habui thanglaikha tai habui talang thangkha hingke no ayang aswk kwcharo sogoikha hingke no o sonosi o chwrai no yakarui phaikha khibiui kabui phaikha tai afuru kheno o chwrai kuno pala manjaluya tai bo yang hakoro himui nai lama maluya tai bo phirogi phaina naima bo
ahakor mutubui kalangai tangjak. Taibo kuno phono palamalia asugui mok rakha asugui mok mani pore hingkeno bo mayo khujaka tui kangjaka tai bini hama bo haino phaijaya hai ungjagui tongkha. Taibo wansoka je o sonosiano o bahaikhe pre-plan khlaiui bwthanase naikina hinui wansoknani rok nangkha. Taibo kirijagui nai belai kheno amang simang khlaiui kudiui yang rutuknani nasiknani nangkha. Taibo haike kudiui yang himui thangte hingkhe saka tui kaisa salni pohor kwchung khe pasajak nuknani nangkha. Taya sal pasajak no kaham khe naharani bo kasai thanani nangkha. Tai belai no kuthukma tai kuchukma bo kasai thangte khe belai no lengkha tai afuru khe bono sonosi yak phologui bini yak romui sosaui nahanani nangkha. Tai haike kasai phaikha hingke no sadhu no bo belai kheno jolijagui nai sanani nangkha. Nung tamo kobor dangkha nung bahaikhe ano hakor bisingo sasung yakrui kabu ang bwswkhe kirikha bwswkhe ang kosto mangkha tai bwswkhe mayo khuikhe tui kangkha nung ano bahaikhe thwiji hinui jai yakrui kabui phai nungba kobor se wngkhana bwla hinui a sadhu no saka. Tai sadhu mwnuyui bono tui kharwui kok sanani nangkha. Taio sonosi sanani nangkha nung tabuk ang tamo sananai nung kaham khe no khwnadi hinui srai no saka. Nung kha a hakoro bahaikhe yogi phainai tai belai no nini kirimung wngkha abo ang kaham khe no sai mano. Tamo khe nung a jagani yogi phaimani karon wngkha duita. Kaisa nung belai kheno tui kangjaka tei kaisa number 2 hingkhe nung wngkha poribar rok bai tonginai belai kheno loi wngkha tai aboni bagui nini kirimani pohorna bagui ang nono o kaisa sikonsa poriksa je o hakoro chobui nainai mani hinui sanani nangkha. Tai nung jodi oro nono kebo phono hakor lama yangtisi hinui sanai kwrui tai jodi nung sak rutugui o je salni pohor kuchukma hakor tui nuhurui nung sasung kasai phaya hingkhe nono basirnai sabole wngkhamoba hinui o srai no saka. Tai chwng success haikhe sopol wngnani hingkhe o bahaikhe no chwng kudiui chesta khaiui chwng success haikhe sopol wngnani nango. Tai omo kaisa o bahaino wngkha je nung bo khoroksa o hakorni phaimamani omo bo kaisa success. Tai o bahaino no hino success o bahaino no sopolta bo tamokhe nung je samung khlainani chengo baksa borok rok no obo nung khlaimang obo nung hai wngglak obo nung bahaikhe hai songnai nung alka budi khai sanai belai no kwbangma tongnai. Tamokhe borok niji hingkhe bolok khlaimaya tai buino hingkhe phwrwngnai nono belai kheno bangnai. Tai borok hai kokno nung khwnaiyaui nung ekdum kaham khe nijini bwkhani samung no nung kaisomoi khlai thangka hingkhe nini success bo o bahaikhe no manai hinui sajaka. Khajang tahuk tei bukchang norok kotorma no khwnawui khwnatojak khwnang kha khaio norok tai like comment share tei subscribe khaina tapokdi tini ni bagui asuk jora nung siteng norok bo jotono kaham tongdi jotono no hambai tei khulumbai khe.